pwy wyt ti, beth ti'n neud, lle ti'n dod o, a chydig bach am y Railway? Sion Thomas dwi'n dod o Llangefni Aeth Tesni i Cyfriwch. Si ysgol yn Llanfair, wedyn ysgol yn David Hughes, a dyn ni coleg mennau yma yn Llangefni. Dyn gweithio yn y Railway yma yn Llangefni ers 5 mis rwan. Rho chydig bach o gefndir i ni am y Railway a pam ti wedi prynu fo a beth ti eisiau gwneud yma? So, y Railway wedi bod yma o leia dros 100 o blynyddoedd. Wedi clywed ers 1890au. Ac o'n syrfio am o'n i fel mae wedi bod yn pub. I ddechrau, oedd y Railway Station just dros ffordd yna, a dyn y pobl yn dod o draw yna, a dyn yna'n peint am o'n i, dyn ni'n gesio. Dyna pam mae'n gael y pub ma yn y Railway. So, beth gennych chi yn dod ymlaen yn y misoedd nesaf yma? Sgynnych chi gigs a falle? So, dwi'n gweithio cael mwy o gigs a falle, a weekends a falle. Ydyn, os ydyn gennym ni cwpan y byd yn mis Tachwedd, yn cyntaf am digon o oesoedd. So, mae hwnna'n ceisio mawr, dwi'n gweithio cael rhywbeth festival feel o gwmpas ma'n yw'n y peth, cael pob yn bwysio o gwmpas y lle a pob yn chansio.